tepang iti tangatan. Kinapalabas, inda tagdan nila kay Catalino ken ni Congressman Marasigan tapno agbalin niya apan, tapno umasidag a mismo kadakwada ni Miguel. Iti saan ang nagbayag? Dimteng ni Miguel iti abandonado apasdek. Pinaltugan nga rod ni Miguel ti ima ni Hector ket kiladmat ang naglibas ni Congressman Marasigan. Dagos met nga impaka muna tinapasamak ken ni Mayor Carion. Nagdandanag ni Congressman ta si bibiyag ti mortal akabusor na. Naglabas ti rabii. Rinaot ni Miguel ti bodega ni Congressman Marasigan. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang iti tangatan! Nagaduda. Naggapudag iti pangan alalaki iti likudan ti bodega. Pagpasugan dakon. Dahito iti para ka tayo. Tarayak nga alaan ti armalay tinapaltugan na kamusa. Dagiti iti mangpalpaltukan niya ka. Dahito iti para ka na kayo. Aramatek tete ang granada. Sipot kayo na rin ka ito! Ipuwak ko na. Paragunak, napasag daminan. Inton madamdamalayang, sumangpetan dagiti pan nakabagiti lintag. Pumanaw akon iti da ito'y alugar. Congressman! Oh, kumusta tinangibaonakan ka? Congressman, diya ka mo no, kasanong ay bagakan katikas to eh. Apay Hector, anya da itang ibagam. Congressman, awanin na kitag bambantay iti bodega dagiti kontrabando. Anya ti kayat mo asawan. Congressman, nataydan. Anya? Sigon ka dagiti agindag iti dayja lugar. At na napasama ka pinaltugan iti rabi. Agam kasanon, dagiti kontrabando ijay bodega. Nalabit nga awan matin dagiti kontrabando. Nakurdunan ti lugar ang nakapasamakan ti langit iti rabi. Iso asaan ako na nagpatuloy akitain ko mati bodega. Saan na mabalin ti kastoy? Milyon ti katad ti kontrabando nga day ti bodega. Congressman, anya ti aramidon tayo. Awaga kamin dagiti agbambantay iti bodega, tagalertoda. Nang runa iti bodega, dagiti nabibilag nga armas. Mamuak tinapasamak iti bodega, Congressman. Sayang, dagiti napukaw a kontrabando. Ponyeta. Amuklatan, no asino tinangaramid kanya kiti kastoy. Awan sa bali, no di dahijay a Miguel. Day tama ti isip ko, Congressman. Pagtignayak mat dagiti tawag nga galertoda, sana mabalin ang madadala mamimpinsan dagiti illegal a negosyo tayo. Mayor, kasapulag dagiti daduma at taom, amang bantay iti bodega dagiti nabibilag nga armas. Sana parikot day ta, Congressman. May salang tinangidulinak kadagiti armas. Isuanas ka na mabantayan dagijay anaimbag. Daytoy lang ti may bagak ita, Congressman. Anya dahita? Kasapulan ta ti tulong ni Mr. Fortes. Siya kon ti umawag kan kuana. Kasarsarita ni Mayor Carion ni Mr. Fortes iti restaurant. Duwala nga bodyguards ti adda iti abay ti kotse. Ngam sana dagiti bodyguard ti unag apatayag. No di kat ti panguluan da. Dayjay. Ti makderen ni Mayor Carion.
Nagbati pa ni Mr. Fortes. Bodyguards gaya ni Mayor Carion dagiti dua lalaki iti abay ti kotse. Dayjay, timmakdermetan ni Mr. Fortes. Katlanganan ti pumanaw. Surotek. Nagsasarunumat rin mo dagiti nagadua lalaki ti restaurant. Kunak no agmaymay sa ni Mr. Fortes. Buyot nagayam dagiti lalaki amang mangan iti restaurant. Surutak ida, iti sa inuman apapananda. Kapsat katalinaw, nakaluto ako niti pangmalmantayaw. Lumabisin kaan, umuna kalatan amangan. Urayan tan ni Miguel, kapsat kabo. Amok nga agawi din day chay. Sa bagay, itay pa'y agsapa rimwar ni Miguel. Nairwamak iti kasdengar aramidin na, tunggal umay dito'y balay kaw. Nabayag ka din na naamamom ni Miguel, kapsat kabo. Wen, kabsat, nabayagan. Idi soldado pa'y lang ni Miguel, umayan dito'y balay kaw. Asidag namin ti kampo dagiti soldado idi dito'y lugar may. Kastaya. Idi adda pa'y operasyon dagiti soldado kontra kadagiti illegal loggers. Nagtal na ti ilimay. Awan ti mapaspasamak ariribaw. Ngam idi pimanawan dagiti soldado ditoy. Nagsuble dagiti illegal nga trus-trusaw. Anya? Naglabas ti sumagmamano atawan. Nagsubli ni Miguel dito'y lugar may. Ket ado dagiti natulungan na tattao kontra kadagiti illegal loggers. Nagikat iden a soldado ni Miguel. Napaksyat na dagiti illegal loggers dito'y lugar may. Kastagayam. Wen, kabsat katalinaw. Tinapudno na. At naputot ko a babae nga agayat launay ken ni Miguel. Anya? Anda putot mo a babae, kunam kabsat. Ngamawan mo ti makit-kita. Talaga nga awan ti makitam ditoy. Gaputa simurot ken ni Mayor Carion. Anya? Ay, nabayagal ngagmay sak dito'y kalapaw ko kabsat. Jakmeten ginandat ti umasidag ken ni Nena. Kaputa papanawan nakmetlaan. Ha? Angem naaklon kumeten ti panagbalbalew ti anak ko. Ma'am Althea, nagadudag iti pulis iti aglawlaw. O niya, Rod. Ma'am, adda nangagkulit na kadagiti tao. Adda kanukilar nga katang-katang dito ili. Iso anak ka-alerto dagiti pulis ita. O may kantoro. Agsublitan iti pakanan. Saan arumbang nga agbayag ta dito'y sentro ti ili? Wan, ma'am. Ituloy tang roden ti magna. Nagatang tamutan dagiti kasapulan igay pakanan. Diyak magustuhan ti makitkitak dito'y. Saan nagagangay dagiti digdig na dagiti pulis? Kasla dapat padaanan da tao. Wan nga rod, ma'am. Adapay nabasag ti pagiwarnak. Ada nagpipinaltog iti kabangibang laang nga ili. Bodega dagiti droga tinatiliw dagiti otoridad. Anya? Sigon iti nabasak. Agmaymay sa laang a tao tinangraon iti bodega. Sakbay ang napasamag ti pinaltugan. Ada imawag iti kwerpo ti polisya. Nga adda mapasamak arangat iti dayjay a lugar. Anya? Nariribukan ti aglawlaw. Ma'am Althea, amangan no adda pa kainaigan ni Don Braulio. Iti mapaspasamak arangat dito'y probinsya. Iso laang ti amok ang makaaramid iti riribaw. Dayta ti pampanunutek, nana. Wano saan? Dagiti matlaang am-am mo ni Don Braulio ti agar aramid. Malagip
Kupaykit de, ti kaadda ni Don Agosto dito'y Pilipinas. Apay ni Don Agosto, nana? Adda na ipalapayag kanyak. A miyembro matlaang iti sindikato day adon. Anya? Saan laang abasta miyembro ti sindikato? No di kat, finanser pa'y kadagiti illegal nga aramid. Manipod awan tayon ijay mansyon. Awan mo taon ti damag ko iti dayjay abakla. Bakla ni Don Agosto, nana? Wen, ma'am. Bakla dayjay nga Espanyol. Ni matlaang Don Braulio tinangibaga kanyak iday, abakla ni Don Agosto. Iso matlagayang masabali tinakita katigtignay na idi. Ma'am, managdakdakas matlaang dayjay tao. Awan tinasayat agayom ni Don Braulio. Aginggat ka ano akas to'y ti mapaspasamak. Pinaltog. Kan nagadudag iti agtutubong agar aramat iti droga. Pudno day ta, ma'am. Nakarit ken natangsit pa yung dagiti agtutubo. Awanan ti respeto da kadagiti nataengan. Rabing, yung saan pa'y laang nga nagawid ni Miguel. Kabsat kabo. Ay, huwag nga rod, kapsat katalinaw. Sa dinungatan tinapnapanan na. Ay, madantana ka na. Sapay lakuma, tawan ti dakas na napasamak ken kuana. Agtalag ka iti kabailan ni Miguel. Amok nga wan ti dakes sa mapasamaken kwa na. Ay, sanak nga ro na maturog. Aging gadyak mapasangpot ni Miguel. Sige, urayan ta ni Miguel. Amom kabsat. Akikidlaang tilubong ako nada. Agasam ni Hector amang nga gabi di lugar may. Katadagayang pa kay naigan na kadagiti sindikato. Anya? Ado dagiti damag may panggap kin Hector. Rumwar umunag iti pagbaludan. Nagado ti illegal nga aramiden na. Kasta. Kinimagdak dagiti babarkada ni Hector. Kat indatagdak iti sango mismo ni Congressman Marasigan. Tapno agbalain nga panda. Ha? Kat babaan kanyak. Makita ni Congressman Marasigan. Ti ibagbagan ni Hector nga agnagan iti Miguel. Anya? Iti sana nagbayag. Sinurot ni Miguel ti lugar anang ipaknian kanyak dagiti grupo ni Hector. Ah, Nakitak ti kinasiglat ni Miguel iti rangag. Nagpartak ti tigtignay na. Kunak numataya kun iti daydi agundaway. Gapo iti panang ipaturong ni Hector iti paltog na kanyak. kasta. Iti sanunay nga dayaw. Kalat nga danang paltog iti man Hector anak kaigkam iti paltog. Ay kat ni kaya Miguel. Ay, kabsat. Italay nga mapadas ko ti kastoy kabsat. Ngam pagyamanak meteng. Tanaam-amok ni Miguel iti biyag ko. Staff house tinagsardengan ti kotse ni Mr. Fortes. Amok asaan adito iti balay na. Jerry Moore ang nagsindi ti sigarilyo. Ni Bong. Anya ti aramidan dito'y ni Bong. Nalabit nga iso ti agbambantay iti staff house. Nabayag met anaglamang dayta ang tao. Amo ko na sa di na ti pagpakpak niyan. Sa anak nagdadali ti oras. Rautak ti staff house nga ayan itadag iti kabusor.
Talaga nga insaganaak ti amin. Ado abala tintugot ko. Punteriag ti pilit ti nakaparada ako, tse. Tapno saan da basta makalibas. Kalpasan na. Isarunok apaltugan ni Bong ang nakatakder iti abay ti ridaw. Apay, ma'am. Kasla saan ka makainla? Rabi iuna yun. Ingkakat maturugan. Diyak namin maawatan ti riknak, nana. Nagpiksa ti panagtibayo ti barukong ko. Anya? Itala ang makariknak manin iti kastoy. Ang mga ano na banog kalaang. Iso akas ta ti marikrik nam ita. Ay mabit laang. Mangtimpla ak iti gatas mo. Iti kasta marelax ka. Saan yan, nana? Siyak tulatan ti mang templa iti inumak agatas. Ay namaham, saan ka unay ngagpampanunot? Dakes tinalabas sa panagpanunot. Kaya't ko ti maturog. Ura ikidam ko dagiti matag. Ngam siririing mati isip ko. Agduduma dagiti sumsumkan iti panunod ko, nana. Anyang atanda ita. Panawan daklatan iti salas, nana. Maturog kayon. Ma'am, amumatan ti ugalik. Aging gaajak makita ang nakaturog ka. Sa anak ang makaturog. Nana, Ay, narnakanon dagiti kakaduata. Nang runakin ni turo aman naturog. Nagbigsa ti urok na. Mala, pagkalmaam ti panunot mo. Iti kasta, makaturog ka, anasaya. Nakadlaw ni Bong iti aramidak. Kamkamatan dakdag iti buyot ni Mr. Fortes. Patungan nyo! Palpaltugan dakong dagiti awan ang bayan. Mangkita kiti mabaling ko apaglamangan. Ija banda. Ikagumak ang taray. Bukpa. Dadya manin. Nagaduda amang kamkamag kanyak. Dahil ito'y tisabtan niya. Makamatang dangatan ni Miguel. Gagayem. Di uliway na tinggem, tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, nagbaligi ni Miguel anang raot iti bodega ni Congressman Marasigan. Impaka mumatadagos dayta ni Hector, iso akas taunay ti pungtot ti imun mo na. Iti sabali mananyal daw apa nagpaliw ni Miguel. Sinurot na ti grupo ni Mr. Fortes, kaya't nakita na ni Bong ang nakatakder iti saan unay nga adayo. Iti day tamat laang akan ito. Agur-uray dalakay Catalino ken lakay Kabo iti Kalapaw. Madandanagan dagiti dua ta saan meten nga agaw awid ni Miguel. Saan met amaawatan ni Altea tiriknana, iso nga imbagana ken ni Rosalia apagkalmaan na laang tiriknana. Iti panagpalpaliw ni Miguel. Nakadlaw ni Bong. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nakadlaw ni Bong iti aramidak. Kamkamatan dakong dagiti buyot na. Palpaltugan dakong dagiti awan ang bayan. Mangkita ko timabalin ko ang paglamangan. Ija banda ti papanaka. Ikaw bumatag taray nga uray na sipinit kaglawlaw. Dahil manan, nagaduda mang kamkamat kanyak. Dahil ito'y tisabtan niyo! Ituloy ko dagtaray. Mangbiro kak itinapintas ang paglamangan. Parbago na, saan pa yan nagawid ni Miguel, kapsat Catalinaw. Anya nga tan tinapasamakan ko na. Madantara ka na kapsat Kabo. Kinapudula. Sa anak anaturog ang nagpatnag. Urayik lata na sumangput ni Miguel. Ay na, sapay la kuma. Tawan ti dakes ang napasamakan ko na itinapanan na lugar.
Ay, ada tataulan dagiti asaw. Nalabit ani Miguel daytaan. Ay, nariwot pa ilan namin. Iswadyak mailasin jay taong agturong dito'y balay mo. Kapsat kabaw. Ay, kita man di tatawa. No asino ti agturong ditoy. Kunakon kahit ni Miguel. Ay na, agyamanak ta nakasublin dito'y kalapaw. Kastagayam tinapasamak barok. Wen, tatakabo. Diyak man nagbaligi anang patay iti leader da ni Mr. Fortes. Ngam adumat ka dagiti buyot na tinapasag. Nailasin da ka kaday dagiti kabusor mo, Miguel. Saan, tata? Pulos ng awan nakailasin kanyak. Oh, sayang. Nibong ahit man ni Mr. Fortes. Nasiglat mo't dadya tao. Diyak napuntaan. Anya? Ngamsan na may satyal daw, tatakabo. Amok mo't dagiti lugar apapapananday dya Mr. Fortes. Miguel, agmay sa kalaeng asumangsango ka dagiti kabusor mo. Isong aganad ka kumakanayon. Wen, tata. Talaga akas tatir aramidak. Agan anadak. Tapno agbaligi ak amang parmak kadagiti itta iti kagimongan. Agyaman iti dayta na ibagam, Mr. Fortes. Di ka madanagan. Kakanayon latta ti panagan-annad ko. Bye. Sigun kini Mr. Fortes. Agmay salayang tinangraot kadakwada. Ngem adu tinapasag kadagiti buyot na. Nagtured matenday jay tao, no asino man day jay. Hector! Abay, Congressman! Umasidag ka kanyak. Napatag, tibagakan ka. Why, Congressman? Apay ka di, Congressman? Rumwar tayo kadagiti babarkadam, itamet lang. Sige, Congressman. Da kayo pa lang ti kakadwa ka rumwar. Tabinilin ko dagiti tao. Abantayan da dagiti daddu mapay. A bodega dagiti kontrabando. Anya tar aramidam diti restaurant tatang. Imbagak matan asaan kayon nga agpakpakita pa'y ditoy. Hindi na anak, napatag tigagarakan ka. No anya man day ka. Ibagayon adagos, tadyak kayat ti masinga. Ado tar aramidak. Agawit ka ni Jebalay. Kat makiwin naswaskan ka ni Mayor Carrion. Anya? Diyak kaya tamay sagmak kay ti mapasamak ariribaw. Anya ariribok ti sasawin niyo, tatang. Mayat itan hibiyag ko. Maaramid ko amin akayat ko itidan na ni Mayor Carrion. Ti bagbagam anam ay itidin na ni Mayor Carrion. Isunto ti mangted iti riribaw. Di kay maawatan, tatang. No kayat yu ti kwarta. Itag ko adagos kada kayo, tapumanaw kayon. Diyak kasapulan ta kwartam nila. Ti panagsublem iti balay ti kasapulak. At panawa mo ni Mayor Carrion. Anya? Panawa mo, tanasapapay. Nana Marcelina, si Mangputmat gaya man ni Nana Amalia. Sa dino ay tayan na. Ada iti silid na. Sangsangpet na launay anaggapo iti ayan ti kabagyan na. Sige, Nana. Kasaritak ni Nana Amalia iti silid na. Di mo pa'y lasingaan ni Amalia. Taamang ano na badnog iti biyahe. Bye-bye ang pailaang. Napatag ngamin ti bagakan ko na, Nana. Amok ang maawatan nak ni Nana Amalia. Ala, kasaritam nga rod no napatag ti ibagam. Nagbayag ti agora iti jeep apagluganan nga agawit iti balay da Nana Marcelina. Ada na pa na ni Dora. Isu adinak nakuyog ang naggatang kadag iti masapsapol iti pakanan. Aday ta. Ada sumungad a jeep.
Para ako. Para! Ni, di nagsinaldangan. Nalabit anak no iti pasahero. Di nasayangan. Umalis ang iti pagpwesto nga aguray iti jeep. Iti dayjay abanda ti pagurayan. Mas ka na may deliver kung dagiti droga iti may saka dagiti parokyano mi. May kawak ngawan ni Jaime akadwak. No kastoy nga anta may deliver a droga. Anta ako nito sentro ti ili. Iparparta ko ti panagmaneho. Ti preno ka! Babaya nakatagtor iti patog ti nangatong establishmento. Ni Altea. Jak agsayang iti kanito. Maragsakan lakit din ni Don Braulio no maalak ni Altea. Ibuelta ka dagos ti kotse. Itayak pa nga gurura iti chin. Ngampasig anak no iti pasahero dagiti lumabas. Aldawan. Siguradong agurura yung danana Marcelina kanana Rosalia. Altea! Pili. Di mo gamden ti agtaray. Ang mga nudakas ti aramidakan ka. Sumurot ka langan as itatalungod kanyak. Sana ka sumurot. Ipatandak, Pili! Imbagak na di mo gamden ti tumraya. Umaykan! Nasayata nagulima kamatlang. Nabayagan asap-sapulan na ka ni Don Braulio aninong mo. Nujak la pang panunutan ni Don Braulio. Sa balin tinang iturungakan ka. Ayop ka, Pili. Talaga nga awan ti inaramid mo anasayangat. Nagyaman ka. Tadyak impungo dagiti imam. Agtugaw kalatan no di mo kayat nga aramid agti aday ti isip ko. Pinya. Asidagtan iti mansyon. Sigurado ang maragsakan ni Don Braulio makakita kan ka, Altea. Kotse ni Billy tinagsardang iti batog ti mansyon. Apay ngay, nagsubli na itatao dito'y. Kat naska na maideliver na dagiti droga. Hala, bumbakan, Altea. Tarasan. Ni Altea tinlugan ni Billy. Tarasan. Wan, ni Altea ngagpaiso. Iha, nasaya at nasapulan na ka ni Billy. Napayaga panawan na saan ka nakita. Kailiw kan, iha. Diyak ka muna anya ti bagak. Sana ka natalgad iti mansyon. Anya, No di nagpinilit da di abili. Sana kasi murot kan ko na. iha. No, anya man dagiti nagbasulag. Pakawanan na kon. Nakasagana nga agbalbaliw. Basta talinag ka dito'y mansyon. Aramid ti amin. Tapno baliw akon ang mamimpinsan tinagalas nga ugalik. Kinapudno na iha. Si kalatan ti pampanunutek. Manipod naglibas kayo. Akadwam da Amalia ken Rosalia. Anya. Itilasod ti may satawan iha. Nagbalbaliw akon. Araramidag na ito'y tapnusan ka nga umadayo pa'y kanyak. Ninong. Nagkarkararagag. Asa pa'y lakumata makita ka manan. Kat napatgan dagiti kararag ko. Kailiw ka unayan, iha. Di nakarakupan, Ninong. Pangaasim. Iha. Kitaon dakdag iti babaunan diti mansyon. Kasla kayat dak ang makasarita.
Kita matlatan na iti babaw nan iya. Di mo ida ikaskaso. Tinasayat. Mapantay jay komedor. Amok amabisin kan. Umay kan, iya. Bili, pakitaan yung latan iti kinaimbag ni Altea. Tapnusan na pumanaw dito mansyon. Sana parikot dayta, boss. Aramidin mi dayta. Agam na. Si putam lata titunggal karaw na. Nga sa pulak ni Altea. Kan napatagan kanyak. Boss, nagbayag na kisarsarita ni Altea kadag iti babaw ng dito'y mansyon. Awanan tinaramidan dag iti babaw ng natrabaho. Baybayam latay da, Bili. Kailiw da lakit din ni Altea. Awan kayan, boss. Naideliver kong dag iti droga. Kat imat kumutan ti kwarta abayat ti parokyan tayo. Good. Wangayam. Kumusta matan dagiti koleksyon tayo iti sugaran ama sakupan ni Mayor Carrion? Boss, ibaga ka na kayo ti pudno may panggap iti koleksyon tayo iti sugalan. Anya dayta? Siguro ka iti para bantay tayo iti sugalan. Agkulkulik tayo iti buyot ni Mayor Carrion iti protection money. Anya? Tayo tatindanon kanyak ti may sa para bantay tayo iti sugalan. Tiyoran bain na Mayor. Ken saan lang tayo tati nakalap ko nga impormasyon, boss? Anya pa'y? Sumagmamanulang a droga ti mapaspas-track dagiti pusher tayo iti masakupan ni Mayor Carrion. Adda ka namang laplapod ka dagiti pusher tayo nga aglako iti droga. Anya? Boss, anya tiramiden tayo. Tapno pumigsa ti panaglako tayo iti droga iti masakupan ni Mayor Carrion. Ituloy ulat na tiagla ko iti dayjay a lugar. Kahit no adala tamang lapad ka na tayo. Apuyon, tiaramidin nyo. Di kaya't ko iha. Saan ka na pumanaw pa iti mansyon? Ulit-ulitak ngay bagakan ka. Anapatag ka kanyak. Ninong, No anyaman nagitisan mo ang nagustuhan kanyak iti kalabas. Kabailag abaliwan dagiti madi nga ramid ko. Sana nga maumang nga ibalikas man daytakan ka. Ninong Braulio, bigbigak adakkel ti utang ko na imbag anakam kan ka. Gapo iti panang padakkel mo kanyak. Nagnaadak iti mansyon. Dinak binaybayan. Yeah. Ngam panawon mat siguron, tapno ibagak amin dagiti pakaburbur tiyaak. Ano dayta? Daytoy kat bukod ko lang nga panagsirarak. Maipanggap ka dagiti sanikwa ana panawan dagiti dadakkel ko. Nasinga dagayom mo day di papak. Nadakamat mo pa idi kanyak a negosyante. Kan ado dagiti gagayom na. Pudno dayta? Tilaan kayat ka amaamuan. Sa dino nga taitan ti ayan dagiti sanikwa. Wano kinabaknang day di papa. Yeah. Ninong, amom kadino sa dino ti ayan dagiti sanikwa day di papak. Amom kadi? Anya ti sungbat ni Don Braulio iti salsaludsudan ni Altea. Gagayem, tiuliway na denggan ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Reputazo. May sapay asagot ka na kayo. MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kem daytoy nga estasyon Tepang!
iti tangatang!